és frontal, menys quan fem el restat, que ho farem, dos parets que hem de recordar aquí, a la part oposada, i després tornem a fer el restat i tornarem a la part frontal, o sigui que és d'una part. Comencem. Davant piquem, enrere piquem, punta mitja, jasbos, 2, 3, piquem, fuet. Obrim, 2, 3, tens, roc ladejat amb un quart, tens, cols, step, stop. Pas, puc a mitja volta i pas mitja més, caient tot el pes sobre la nostra esquerra. Pas, low, pas. Mitja, un hook. I enllacem un bàsic, creuat, amb un slide. Slide, stop i el mateix amb l'esquerra. Pas, 2, 3, creuem, slide, piquem. Per acabar, perquè ja he dit que era senzillet, punta, mitja, quart. Tornem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornem a veure el pes i tornaríem a començar. Veureu que n'hi ha dos restes. On es fan? Doncs a la part 32. Sí? Començarem. Fuet, mitja, jasbos, 2, 3, fuet, piquem, 1, 2, 3, temps, roc, girem un quart, temps, cols, step, stop. I aquí, en lloc de fer pas, hook i volta, faríem un quart i stop. Sí? Cols, step, stop, pas, mitja, un quart. Apoyem i comencem. Fuet. Vale. Després d'aquest restat es balla, crec que dos parets en la paret oposada. Fem aquesta paret. Fuet. Mitja, jasbos, piquem, fuet. Obrim, 2, 3, tens, roc, i un col, step, stop. Pas, mitja i mitja més, marcant, stop. Pas, low, pas. Mitja, hook. Pas, 2, 3, creuem, slide. Pas, 2, 3, creuem, slide. Stop, punta. El restat es farà igualment a la mateixa paret. Sí? A la mateixa situació del ball. Fem el restat mirant aquesta paret. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, mitja i un quart. Baixem. I comencem. Som-hi? Anem a ballar-lo? A mi personalment la música m'agrada molt. Melanie, I gave you the very best of me, but you saw through all of that, the good, the bad, the things I lack, and you still took the rest of me. Now I see how much better that this life could be, with you right here by my side. You're the reason to my right.
Melody. Poco y resta. Now Bueno, here I am, just a lonely guy with a simple plan. I'll hang my heart here at your door, so you ain't hurting anymore. Just so you know, I only wanna be your man. I'll wait for you till the sun decides not to shine. I'll wait for you till the storm clouds leave your mind. Yeah, I'll wait for you, Melody. y resta. 1, 2. Melody, you keep my feet floating off the ground. Melody, you're the brightest thing that I ever found. And I'll wait for you till the sun decides not to shine. And I'll wait for you till the storm clouds leave your mind. Yeah, I'll wait for you. Yeah, I'll wait for you. Yeah, I'll wait for you. Melody. Brazos. Pam, pam. Pues ya està. Moltes gràcies, Emilio i Laura. Ja us vaig dir que a mi m'agradava la música i que l'ensenyaria. Igualment, el veiem a on? A la Big Bang Workshop. Besitos.